éternuements, fou rire, toutes les femmes sujettes aux fuites urinaires savent comment il peut être gênant de ne pas pouvoir contrôler ces actes spontanés. Pourtant, parfois, nous pouvons les anticiper. Découvrons par un exercice simple comment le faire. Quand vous toussez, vos abdominaux génèrent de la pression vers le bas sur votre périnée et votre vessie. L'exercice suivant a pour but d'anticiper la fuite urinaire en serrant votre périnée avant que la toux n'arrive. Le périnée jouera le rôle d'amortisseur de pression abdominale. De façon plus imagée, il jouera le rôle de trampoline pour limiter la pression sur votre vessie et éviter les fuites urinaires à l'effort. Afin de sentir la pression des abdominaux vers le bas, vous allez mettre votre main devant la bouche, puis tousser. Vous allez ressentir l'inconfort provoqué. Une forte pression a été générée dans votre vagin. Le fait d'avoir resserré vos jambes ainsi que vos fesses n'y ont rien changé. C'est un mauvais réflexe qui ne vous aidera jamais. Nous allons voir ensemble le bon réflexe à adopter en cas de toux. Inspirez calmement. Soufflez doucement en rentrant légèrement le ventre et concentrez-vous sur votre anus. Fermez-le doucement sans serrer les fesses ni les jambes. Mettez votre main devant la bouche et toussez. Tenez la contraction quelques secondes, puis relâchez. Cette fois, vous avez dû ressentir un bon maintien dans le bas de votre ventre. Vous étiez sécurisé. Votre périnée a permis d'amortir la pression générée par vos abdominaux lors de la toux. Il vous préservera des fuites urinaires lorsque vous toussez, mais aussi lorsque vous vous mouchez ou que vous éternuez.